Mayemfa ayeyi mahene Nyankopon kruto ona nanyim obi nyi ho na n'echi so obi nyi ho. Inede yegina Isaiah tiri eduanane basa nchema wotwe kesi dodo na yerebo mpai mebo mpai maude Nyankopon mbo ewenyi na hu ne tuma oridijuma ewo wa abrabom na ombo ewa soso na tenende a odere pai inshira na da nkwa dugu wa abrabodo mebo mpai maude iwiade nyina botwehia na wabehu nyame na womotum na nensa kese a owowodo de mara na mesan mebo mpai de Nyankopon na mna adom do bema aye dasefo woni tumendwuma a orokodo wo wiade mu Nyankopon nkodo aran ye o ne dasefo na akoa wa senmu eyu mebo mpai ma obi o de ebenya ntase de Nyankopon nkuto na obetum asesa wote bia ma wesi wo Jesus Christ din kesinimu. Amen.